Báiyain, e hotágan óilde 1805 ráitor. Ze sulor mazé Dhaktor Pemberton e zobana íbar mazé Kolombas sóiyor uggúa larái soillíl. E larái íbar mazé e dhaktor íbar sínar mazé uggúa kuf foijjé. Eddúr siri giyói dé, e sira yíanoré bóraibálla bóliyoré dhaktor ókkolé morfin yus gorá cúru goijjé. Ibá uggúa e zobanar mazé entibaiyotikor díkka dabaiya. Ze sulor mazé oinno dabaiye ham nogoré, ham gorá bondó gorí di féle, e sulor mazé morfin ibá yus goittó dé dhaktor ókkolé. Akír dabai gorónor zoriya zohóm yíanttú thík ói giyói. Akír yíanttú lóti yágguattú morfinor nacá barí giyói. E zobana íbar mazé elkahól adde kukinoré hóram nóbuzitó maincé. Kukin mani ze hodún afín asé inériya. E zobanar mazé nicá adde afínoré hóram nóbuzitó. Zobana íbar mazé ziníc inoré kiniyoré hár ezzone estemal gorí faittó. Íbaye nizollá bóliyoré eén uggúa dabai toiyar goijjé, ze dabaiwár mazé badam adde damiyana planor ze hodún fúl asé inor roc hoc accíl. E roc inor uottú dhaktor íbaye afín adde nicáre miyál diya cúru goijjé. Íba uggúa nacár botol boni giyói dé honó hoór. E dabai íba eddoilla mikká pein kilaró boni giyói. Yáni honó mikká gaar mazé zodi bic lagedde óile, gaa tontonadde óile, e dabai ín ikkiní sóhadde óile gom ói zaitoi. Tói tarfor Dhaktor Pembertone e dabai íbar nam French wine koka hoiyóre nam diyé. Yáni dhaktor íbaye ekkán adotoré falaibálla bóliyoré arekkán adot toiyar gorí féle. Zeén néki aijkal zobanar mazé zodi añára kissú maincór uzu saidde óile, kissú maincé cígerétoré falaibálla bóliyoré, cuñça naháibálla bóliyoré fan há cúru goré. Akír 1880 sóor mazé ze ze dabair mazé afín nacár ziníc asé, e zinícor uore pabondi aigiyói. Dhaktor Pembertone ze hodún yággua zinícoré oinno farmesisóre besitó, e farmesisór malik íine hoitó sádde ki, tuñí ze hodún añáráre dabai dor, e dabai ínor bútottu afín adde córabi ziníc bair gorí féla foribó. Yáni elkahól adde kukinoré nelai féla foredde dabai íbattú. Tói tarfor Dhaktor Pembertone uggúa esperiment cúru goijjé. E ziníc yíanoré hoilla goillé hoilla óibo dé yían. Yáni nicá adde afínoré zodi nelai féladde óile dabai íba hoilla bonibó dé yían. Ze esperimentor mazé Dhaktor Pembertone ham gorédde ki, ze uggúa foóila dabai banail, e dabai íbar mazé ude badamor roc adde badamor fatar roc loiyóre uggúa círaf toiyar goijjé. Tói akír e círaf íba banaiyóre farmesisor ze hodún dhaktor asé ítararé beca cúru goijjé. Mogor asimbir mazé íbattú ekkán eén golti óiye, ze goltir zoriya e círaf íbar mazé karbonet faní yus gorá giyé. E ziníc íba ze sulor mazé dhaktore há cúru goijjé, dhaktore íbaré hoitó sádde ki, ibáre tuñí dabai no, ibáre tuñí sáf sutóra fanír lokob loiyóre besi faribá hoiyóre mocuwara diyé. Kiyólla bóli eén hoilé íbaye ze uggúa círaf toiyar goijjíl, íba toiyar goijjíl dé koka badam loiyóre, koka badamor fata loiyóre, e roc íin loi banaiyé dé yá. Akír yággua ze sulor mazé ocúk ól óiye, yágguaye thiañ cókolor uzu nasaiyóre yágguaye nizor zekkán formula asé, Coca-Cola boni giyói dé formula yíanoré ar uggúa maincóre besi félaiyé, zar nam óilde Esa Girik Kendler, ibáre besi félailó dé yá. Cúde 230 añctho thiañ US dholar loiyóre. Tói aziya zodi añára Coca-Colar ze uggúa GDP asé, amodoni asé, yían zodi añára saidde óile 208 biliyon foijjonto asé yá. Tóile Dhaktor Pembertone boddac gorí zodi formula wá nobesitó bóliyoré, e 208 biliyonor malik íba óito yá. Mogor 230 añctho thiañ loiyóre formula wá besonor zoriya jus Coca-Colar kumbanir ar uggúa malik boni giyói.